times I go tell you, you dey smell, no dey near me. You dey smell, no dey, oya, enter parlour. How go enter parlour, you dey mad? Enter parlour. Come let me my mama greet you. Oya, sit down for there. No follow me o, now go. I don tell you, no follow me o. Oya, come, ma enter parlour. Come go now, come. No dey follow me. Oga, comot that thing jare. No dey, guy, no follow me. You dey smell. From here, I dey smell you there. Come say you wan pee for head. I wan see am. You don get small phone now, you come dey do shakara anyhow. Now I go buy my own phone next week. Go buy your own. Now I go buy my own. That time wey I buy my own, na you dey beg me. I wan play Bobby Bob. I wan play this one. I wan play Subway Surf. Oh, now you don get your own phone now because say person don sleep. Oh, I dey talk, you dey make up. Ah, na so. Wahala no dey. Comot, let me sit down jare. Just jare. You too dey do too much. I tell you make you no follow me, come sit down, guy, no disturb me. Oga, shut up, you don dey talk too much jare. No disturb me. Jesus! Eh, no touch me now. Shey man no disturb you, I no disturb you. I move, move, move. Oga, I wan sleep, abeg. I just, move, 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 move. I wan sleep, I wan sleep. Hey. You don ever try to dey sleep like this before? Amen. Go. Jesus is Lord. Awesome Street, please subscribe. Please don't forget to subscribe. And when you subscribe, hit that bell to, like, get notifications on when we put new videos, you understand? And again, follow me on Instagram. Many videos are there. So thank you. Expect more from me.